Iwi kei tōna kāinga i Kaitaia, te māngai tōrangapū mō Te Tai Tokerau, a Kelvin Davis o Reipa. Tēnā koe te rangatira Kelvin. Kia ora Scotty, tēnā koe. E hoa o whakaaro ki te hiahia o te Rōpū Torangapū Māori kia mātua ako ngā tamariki katoa o tēnei whenua i te reo Māori. Ā, he Scotty e tōmuri ana rātou ko te ahu o te reo te kaupapa nā mātou i tīmata hei, hei āwhinatia i ngā kaiako. Ki te tuituia i te reo Māori ano, kaiako kua oti kētia i te kaupapa o te Te Ahu o te Reo Māori, ā te tau e tū mai nei he 7000 ano ngā kaiako ka oti ai i Te Ahu o te Reo Māori, ngā tau whai muri atu i tēnā he 10,000 ano ngā kaiako, nā reira mā, ā te tau 2025, ā, 40,000 ngā kaiako ka oti ai i te ahu o te reo. Ā, kua tīmata kētia e mātou te Rōpū Reipa tēnei kaupapa, kei tāwhuti muri rawa atu te Pāti Māori i a mātou. Mm. E maumahara ana au ki a koutou o Reipa e kōrero ana mō te whakaū i te reo ki roto i ngā kura tuatahi, hei, hei, hei ako mā ngā tamariki katoa i roto i ērā kura tae atu rā ki ngā kura tuarua. Me te aha i te korero koutou mō te tau 2025, nē, kia tutuki tērā hiahia o koutou? Ā, ā, ā taua tau tō mātou tūmanako, 40,000 ngā kaiako kua oti kē i te ahu o te reo, ā, i roto i te ahu o te reo ka whakapakari rātou i ō rātou pukenga reo Māori, ā, ka taea ai rātou te, te kōrero i te reo Māori, te hāpai i te reo Māori, whāngai te reo Māori ki ā tātou taitamariki, nā reira kua tīmata kē aua mahi, koia tāku e mea ana ko te Pāti Māori, oh, tōmuri rawa atu nā rātou i a mātou e whakapau werawera ana i te moe rātou. Te kaupapa i kōrero mai nei koe mō te, te kaupapa e kīia nei ko te ahu o te reo. He aha ngā hua kua puta i taua kaupapa hei ārahi i ō koutou whakaaro e pā ana ki te, te ahunga whakamuatanga o te reo Māori ki ngā rā kei mua i te aroaro? Ā, haramai taua āhuatanga, ā, kua, i, i haere ahau ki te titiro, ā, ki te pōhiri mō ngā, mō ngā kaiako, ā, i, i, i te tīmatanga o taua kaupapa i roto o Ōtaki, ā, ko te nuinga he, he Pākehā, he, he Ingarihi, he, he Hainamana, engari ko rātou ngā mea e hiahia ana ki te whāngai i te reo Māori ki, ki ā tātou tamariki, ko rātou ngā mea, ā, i, i, e, i haere ai ki te whakaako, ki te whakapakari ai o, i ō rātou pukenga i roto i te reo Māori. Ā, nā reira, kua, kua tino mīharo ahau ki tō rātou tino hiahia ki te kapohia i te reo Māori, ki te whakaako, akongia i, i ā tātou tamariki, ki te kōrero i te reo, i te mutunga i tō rātou putanga, i te mutunga o te, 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 te wā o te ahu o te reo, i haere ahau ki tō rātou whiwhinga i ngā tiwhikete, ā, nā rātou i te hiahia, i, i, i whakamatau te kōrero ki ahau, i whakawhitiwhiti kōrero mātou, ki wēnei ngā kaiako Ā, e toru marama i mua ake horekau ā, he paku reo kei a rātou. Nā reira he tino ātaahua nā te kaha o ngā, o ngā kaiako ā, rātou i whiwhi ai i te reo Māori. Ā, ko te mea nui, ka, mehe, oh, ko, mehemea e hiahia ana tātou ki te whakatūtuki i tō mātou whāinga mō te kotahi miriona kai, kaikōrero a te tau 2040, e kore te iwi Māori anake e taea, ā, ko, e hia ana tātou i te motu whānui kia ū ki tēnei whāinga nō tātou. Tika marika tēnā kōrero. Mīharo, Kelvin, e mihi atu ana ki a koe i tō whakawātea mai i a koe ki te karere i tēnei rā. Tēnā rawa atu koe, kia ora rā. Kia ora Scotty, tēnā koe.